Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lim nahiuvin. Tuni hin breaking news jat chom chom hin seiutin, eiho gamsung hihen, gamdang ho thilsoh hijongle mipin ihet thei diuvin update hin bol kit u hitin, hilchetna ho jong hin nei u hitin, tuletu a hi Donald Trump jong hi nasatah a lunghang lheh jeng dan ahin, tuni 5 April 2026, hiche Easter Sunday ahitan, tuni i umna cheh uva ka nam mite hon jong damsel a boina umlou hel a Easter Sunday iman diu katahsan in, Christian chate a dinga Jesu Christa ahung thokitna nikho ahin, nabonchauvin Easter Sunday chibai kahin bol in ahi. Tunin jong gave kit leu hen, US le Israel kitho a Iran gamsung ana kapna chungchang uva Trump jong hin tua hi ama lungdei bangtah a gal hi ahin tol theilou phat na hi lunghang lheh jeng ahitan, tua jong hi Trump in Iran ho hi gihna abol in, pungkah 48 sunga hiche nan suhchen louva ahile nagamsung u hi damun bang ding ahi, damun a nachen diu ahitai ti chan geiya jong hi thuseina ho anei in, social media a tweet abolna ho bang chu ivetna ahile, leader khat, gamsung khat na leader khat gamso dinga jong kilom lou hel tamtah jong ahin seidoh e ti jong hi mu ahin, tuni newspaper jat chom chom jong chu ivetna ahile, aman thil phalou tahtah aseidohna chunga hi nasatah a viral ahi ti jong hi ihet theina diuvin gasei u hitin, chule Manipur gamsunga Meitei CM pan tuletu a hi ichan geiya pan ala a, eimi, ei Kuki nam sunga leader ho jong ichan geiya ajou lhep ma, ama khut noiya hi mi ijat lut kit tam ti ho jong hi ihet theina diuvin hin sei utin, Meitei ho jong ahung kipan kit tauvin, gamsung ho jong ahin chon lut pan kit tauve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho hi ihet themna diu le ikiven theina diuva hin sei u hitin, chule gamdang ho thilsoh a min gal abol dan le leader hon iti pan ala ham ti a kona jong hi jildoh thei ineina diuva chu gamdang thusoh ho jong, hita chu current affair ho jong hi neokhat ihet louva ahile chun eima gamsung seh boina ingaito ahi jongle khantouna um behseh lou ahin, hijeh chun khantouna lunggel, ilunggel ho hi neokhat alet thei jepna dingin ti chu masanga ding, future a ding igel thei deuna dinguva hi gamdang boina ho jong neocha ihin sei diu ahi. Amasapen in hiche news hi gave leu hen. Hiche lai news a kisei chu ahile, Trump hin tua hi agangthei pena pung 48 sung hi phat kape e. Na, hiche vai gihna bol chu eiho langa tulai tah a jong hi hiche ultimatum hi hache lheh jeng ahin, Kuki chaten jong abol u, Tangkhul hon jong abol, Meitei hon jong abol na. Hiche tobang gihna hi kibol to jing ahin, tua jong hi Trump in pungkah 48 sunga hiche Strait Hormuz kiti pen hi nahon doh gang louva ahile chun nangho hi damuna kasol lut ding nahiuve ti ho chan gei hi ahin seiyin, nangho dinga damun kot jong chu kahin honpeh ding ahi ti ho chan gei hi gihna abol e ti hi mu ahin, hiche keu ahipon, hichea jong hi gave kit leu hen, The Times of India a jong chu akitah in, hichea athusei kitna hi ahile, hiche Hormuz hi hongdoh uvin, na, hongdoh uvin, akhuti louva ahile, hiche nahondoh diu ham, ahilouva ahile, damuna nachen nom uvam, khat joh joh nakilhen diu ahi, ti ho chan gei hi Trump in nasatah a tua hi gihna Iran hi apeh hi chu, threaten nasatah a abol hi chu. Aman asei bena chu Tuesday ni chan gei khu phat apeh ahin, Tuesday ni social media a a tweet kit na khat na chu gah ve leu hen. Tuesday ni hi nangho dinga power plant day hi ding ahi ti hi chu ati dan chu Tuesday ni teng le hin power plant, power plant kiti chu military a dinga chu thil poimo tah ahin, thil tua nuclear kisemna ho, thal jat jat kisemna ho, hichi thao bom kikoina ho, hichi power plant ho hi gam khat a dinga chu poimo tah ahin. Hichi ho hi Tuesday ni le attack kibol pan ding. Aban le lei, amasa jong chu lei khat akapset nu, chalana bridge khat akapset nu. Hichi ho jong hi target hung kibol ding. Aban bana nikho a chu hita chu hung kibol ding. Hichi pungkah 48 sunga nahon doh lou uva ahile chun damuna nachen diu ahi ti ho chan gei hi President Donald Trump in thuphonna anei ti ahi. Hichea athujih ho jong hi gah ve leu chun lunghang mong mong dan ahitan, thuphalou tampi jong hichea hi ajih doh jing ahi ti chu iga het thei na diuva isei u ahin. Ahile tua Trump in hichea ahon doh dinga thupehna aneina hi hoilai ham tile, map a chu gah ve leu chun hichi lai kah ahi, tu le tu ahi Iran in atoupha hi chu. Iran in hichi lai lah a long chele ho hi akapset ji chu. Hichi akapset ji jeh a chu Trump in hichi lai muna nanghon aphat chenga long ho nakapset jing u hi hongdoh uvin, lampi nakhah pau hi hongdoh uvin ti hi chu. Masanga pat a ken Kuki chaten genthei hahsatna ina toh til u 2023 a jong chu kana seitan. Mihem khat chu gal jouving katin ahilou le, mihem khat chun gal bol ding iti teng le apoimo pen chu ipi ham ti ahile, lamlhahna, lampi hi poimo pen ahi. Tui chung hita ta, tui chunga lamlhahna hita ta, lei chunga lamlhahna hita ta, hui konga lamlhahna hita ta, hichi lamlhahna khat le khat neh le chah kiholna, hichi ho hi poimo ahi. Hijeh chun eiho Kuki chaten jong masanga eihon hichi tobang ahung lhun ding ihepouvin, thil ijakai, ikijot tona ho, ikhojotna ho jeng jong hi ivetna hile chun center a pat a, Imphal a pat a khu, hita chu khodang dang kijon chu. Adan chu Moreh najot ding ahi jongle Imphal naphah masat ngai, Imphal a pat a Moreh najot ding, Tengnoupal lang najot ding. Ahilou ahile Churachandpur najot ding ahile Imphal naphah masat ngai, Imphal a pat a Churachandpur naphah ding. Ahilou le Churachandpur a kona nahung a Kangpokpi naphah ding ahile chun Imphal naphah masat ngai, Imphal a kona Kangpokpi naphah ngai. Hichi tobang a chu connection umna jouse hi imacha bypass umlou hela Meitei te hin amaho gamsung palkeh lou dinga hi na ana toh u. Hichi chu eihon ina het phah lou jeh uva tuni a hi genthei tah a Kangpokpi le hichi Lamka kijot tona jong hi genthei tah a ijot u hi chu. Lampi ahoi ahoi lou jeng ijot u. Na, masanga pungkah ni, pungkah thum a lhunna ho chu tua hi ni lhum lhum a kijot ta chu. Ajeh chu lampi hahsa, lampi hoi talou. Hijeh a chu ni lhum kei a kijot hita. Hichi tobang ho hi ilhahsap nau ahin, hijeh chun ahithei ahile hichi ilamlhahna ho kisem hoi u hitin. Chule Meitei ho hi jou u hite iti uva ahile, alamlhahna pau hi amahon eiho a akhah bang uva, eihon jong igamsung cheh u khah u hite, khah bing leu hen ipi aneh diu ham? Na, iti gal ajo thei diu, iti pan alah thei diu, alah thei lou ni teng le chun amahon jong, eiho jong kigenthei intin, amaho jong genthei intin, hichi teng le chun solution hung um ding ahi, tia jong hi kana sei ahin, ahinla ina asah tapouvin, phatetah a amaho neh le chah ho isol lut peh uvin. Hita chu eiho lamlhahna la kisem deh lou ahi teng le hin, eiho lhahsapna hi Meitei ho sanga kigenthei jo jeng tobanga hi hung umdoh ahitan. Hichi tobanga chu tu chunga jong hi Trump in hichi lai lamlhahna, thao hi tahtah ahilou vaile, ipi product hita jongle, gamdang khat na kona gamdang khat hita supply kibol long hichea hi nichenga long ijat ham khat in lamlhahna anei hi chu. Hiche lai hi tua hi Iran hon akhah tan jeh uva chu gamdang jouse hin hahsatna anei gam ta chu. Hahsatna anei uva ahile US jong mi khenkhat chun question inei maithei u, na, thudoh inei maithei u chu. Ahile hiche lai akhahna uva chu US in ipi gentheina nei ham tile, US dinga chu imacha boilou ahi na. Imacha boilou ahivanga chu gamdang ho dinga chu aboi phatna hi gamdang ho hin aphat chenga US hi pressure abol ta chu. US themmo achan jina pau chu ipi jeh ham tile, hiche laiya lamlhahna thao hihen, ipi hijongle hichea kona supply hung ho jouse chu tan hita chu. Atan phatna chu gamdang ho hin nangho gal jeh a keiho jong ichan ham khat a kagenthei uve. Ahithei ahile keiho neh le chah kiholna neisuhboipeh hih uvin ti ahi. US hi pressure abol jing u hi chu. Pressure abol phatna uva chu Trump hi minse mama ta. Aminset phatna chu tua hi ama hin Iran ho chu hiche lai mun hong dinga hi nasatah a gihna abol ahi ti pa chu iga hetthem na diuva isei u ahin. Aban le tua hi US ho hi Defense Minister kiti pa hi. Defense eiho chu gamdang dang hon jong, hita chu India keu ahipoi, gamdang dang hon jong Defense Minister ti ahi kiminvo ahin. Ahinla US in tunaicha jong chu hiche Defense Minister kiti pa chu War Minister ti ahi, Gal Minister ti ahi akhel u hi chu. Hiche Defense Minister a apansah pau, Hegseth kiti pa hi, Pete Hegseth hi, ama hi masanga patna Iran ana vet nom lou mi khat hi kit chu. Hijeh a chu ama hin tu chunga Iran target na hi nasatah a pan ala chu. Pan ala a tu chunga gal abol bang chu asepai ho hi ama deidan dan a apui a, tu chunga a topic man bang chu gave leu chun, US chu Pathen a dinga gal kibol ahi ti chan gei ahi asei hi chu. Iran ho chu hi nge alangkhat a chu Muslim hinau chu hijongle, US chu Christian hina chu hijongle, gal kibolna a hiche tobanga Pathen min mangcha a, asepai ho nasan gei jong hi, hita chu, ahilou lang tah a Pathen thu hi amancha a gal abol khum hi chu. Tu chunga Iran attack abolna jong hi, "We are fighting for Jesus." Na, eiho Pathen a dinga gal isat u ahin, hitia ipan diu ahi ti chan gei ahi, asepai ho hi ama in nasatah a hi atil hi chu. Atil ahile, hichea hi army chief ho hin angaithei lou hi chu. Na, ti dan chu mi ima suse lou hel khat jong gal gamo bol khum chu a leader hon adei lou chu. Amasa a chu a leader pau, Iran leader pa vaihop dan adih poi. Amaho government hi dictator type dan a akipo tauvin ahilouleh amaho hi monarchy type ma ache uve ti chu min adei lou chu. Aban le, Iran gamsunga population phabep pen jong a leader pau chu adei lou jeh uva chu hiche chu nei khelpeh uvin ti ahi, akiphin uva ahile, kiphin doh jou lou uva, a government interim jong hi adei lou hi chu, adei lou hiche chu khelna dinga hi Donald Trump heng kisana jong hi, complain galhung chu. Hijeh a chu Donald Trump in chance lahna nei a, aman, ama lunggel a chu tu chunga aman gamdang dang ho adan chu Saddam Hussein bang chu Saddam Hussein agatha ahile a government kikhel jing ahilou ahile tu chunga, North America langa abolna ho jong chu imu diu ahin, South America langa katina. South America langa hichea Venezuela leader pa bang chu kidnap agabol doh uva ahile a government chu, akikhel hit jongle avaihop dan chu hung kikhel, a leader kikhel pei a hita chu, avaihop dan ho jong hung kikhel pei. Hiche tobanga chu agel a, Iran jong hi target ana bol a, a leader pau athapeh u chu. Athapeh vang uva chu tua hi Iran ho chu gam neocha cha ho bang hilou hi chu. Masanga patna history a jong chu ivetna hile ichan ham khat amaho hin Muslim ho chunga hi rule abolnau ahatna ho tampi kimu hi chu. Hijeh a chu a leader pau tha vanga hi ima kikhelna neilouva, hiche sanga chu hung hapan cheh cheh u ahi phatna hi ichan ham khatna Donald Trump jong hi lunghang ahitan. Tua hi, hiche Defense Minister pa, War Minister pa hi mangcha a pan alah kit uva ahile, hichea hi a leader ho tile hen, army langa chief ijat ham khat hin Donald Trump le hichea War Minister pa tohgon ho hi dei talouva, hitia chu oppose ana bol uvin ahile, hiche War Minister pa hin Army Chief ho nasan gei jong hi ana nodoh e ti jong hi mu ahin. Hichea Army General khat, Chief General khat anodoh keu hilouvin, General ni jong anodoh tha e ti jong hi mu ahin. Hichea hi alim ho le amin ho jong ahung kitahdoh in gave leu chun, amaho thum se hin tuletua Donald Trump vaihop dan le agalbol dan ahilouleh Pete Hegseth hiche ho loi vaihop dan ho hi adei pouvin, hijeh chun ana nel uvin ahile, amaho nasan gei jong hi apanmun uva kona ahaisah e ti ho chan gei hi kimu hi chu. Hiche ahin haisah phatna chu Congress hon Parliament a tile hen eiho hetthei dinga chu Parliament a hi thudohna anei uvin, ipi bola hichea Army Chief ho hi nangahsah u ham, a reason ipi ham tile cooperate ibol pouve ti chu, keiho natoh ho adem uve ti. Ahile ipi jeh a chu adem u ham, ajeh chu seiyin ati uva ahile, asei thei poi ti ho jong chu video tamtah jong social media dung, YouTube dunga jong chu nasatah a hung viral ahin. Hitia chu tuletua US in gal abol, Iran gamsunga gal abol jong hi US chief ho, ti chu Army Chief ho jong hi adeilou tampi um ahitai ti chu hetthemna diuva US le Iran kikah a thilboi dan ho neocha iga phon thei u ahin. Aban le tuhin Manipur gamsunga hung lut kit taleu hen. Manipur gamsunga jong hi tuletua Meitei CM pa hin chamna aum theina dinga hi nasatah a tohgon aneiyin, Delhi a agache a jong chu Home Minister pan jong nasatah a ahousetna, gamsunga peace process nabol dan hi achal mong mong poi, agangthei lampen a panlan lang, peace aum theina dingin nasatah a panlan, Manipur a dinga Deputy Chief Minister nitah nakipe a, ipi bola tuni chan geiya chamna nasemdoh theilou ham tia hi nasatah a ahin noh in ahile, ahung lhun lhun a hi Jiribam langa jong hi ana che kit in, janhi a ahung lhun dan ho jong ina sei tauvin. Agachena chungchanga jong hi Jiribam District sunga eimi um ho jong ana kouve ti hi chu. Ana kou khom a hitia chu ama jong hin peace aum theina dinga hi nasatah a tohgon aneiyin, highway ho a jong hi Meitei ho nomtah a lamlhah theina diu ho jong hi tohgon phatetah in abol kit e ti ho jong mu ahin, IRB a battalion a battalion a lampi dunga akoi ho jong chu imu diu ahin, hiche ho jong hi akoi uvin, tuni a jong chu social media dunga jong chu ahung viral in, mi phabep pi Meitei ho hi gari a jong alamlha tauvin, alamlhah nauva video ahin kap uva, Kuki chate gam jong nomtah a kajot tauve tia, ajat jat na enghamna ho jong chu imu diu ahin. Hiche tobanga hi tua hi tohgon ahung um jinga, ahung lamlhah jing uva ahile chun, Kuki chaten itup idoi pau hi hoilang hung gei ding ham ti pa vang hi seithei ahipon, hijongle tua Delhi a kona cycle a hung pa chu ihet diu ahin, numei, pasal numei a kisem Malim kiti nu chu, kiti nu ti tautin, pasal ahin hijongle numei a kisem ahin. Hiche nun jong ana seina a chu ahile, Chief Minister pan jong chamna, chamna atin, aboina Kangpokpi District ahin, ahilouleh Churachandpur District ti ho a cheng e tilouva, ipi bola aboi lou louna a lhai ham tia jong chu oimona ho jong ana bol in, tua hi Supreme Court a kache ding, Supreme Court a phalna kahin kilah ding, Churachandpur sung kalut thotho ding ahi ti ho chan gei jong chu ana sei a, CM pa jong hi nasatah a oimona ho jong ana bol e tia jong chu mu ahin. Hiche Meitei CM pa Jiribam a agachena chunga jong hi eiho langa kona pastor ho nasan gei in jong ana kimupi uvin, haosa hon jong ana kimupi uve ti ho jong hi mu ahin, hiche langa lim ho jong hi hung kitahdoh ahin. Tulai chu imacha akisel thei um talou, social media a hi, hita chu apetpet na hi expose kibol chet chet jeng ahitan, hiche chun inam sung uva ivaihop dan u le idin dan pau hi masanga pat a kana sei in, virus igam sung inam sung uva um ho hi agangthei lam pen a ipi ham khat ilo lou uva ahile chun, hiche hi aban aban a hung chal ding, inam sung uva ana che masa ho, igam inam zalenna ding deiya panla ho, thisan lonna ho hi mohseh hung hi ding ahi tia ana kisei jing chu tua hi aban aban a hi virus chu hung thang thang jing ahitan. Amasa chu Lamjathang bou ham ti ahile tua hi aban ban a Meitei gam sunga lut loi hung um a, aban le Meitei toh chibai kibol a chamna sem loi jong um ahin. Abul a chu Lamjathang bou in ngoh uvin, aban a i CM, i MLA ho in ngoh kit uvin, tua hi pastor ho jong, haosa ho jong ahung lut kit ta ahile, milham ho bou kivat na hitai na. Milham ho jong ijat ham khat phai sunga galut ding, tua ahung lhung ding, date 7 ni teng le hin mi ijat hung lut ding ham ti jong kisei thei lou ahin. Hita hi ibol jing uva ahile, i movement pau hi hung kichai kha ding ahi. Hijeh chun kanam mite ho, i gal ihin nei til uva, ina genthei lai uva, i thulhuh nau, i gam i nam koima hetsah louva, nam lamkai hetna beiya, ama macham phatchomna dinga, Meitei toh chamna hin sem masapen a um ahile, mo jouse aman akipoh ding ahi tia, ina thulhuhna pau, i chepi lou, i pechah lou jeh uva, tunia hi aban ban a hi virus hi hung len deu deu dan a hi mu ahitan, ahithei ahile i system pau, i thusei pau, i thulhuhna pau hi nampin petchah u hitin, i dinna khat nauva tin le ha thua ding leu hen, hiche i lolhin diu ahin, khuti louva khat khat na hita hi i hung bol bol uva ahile chun, i movement pau hi hung kichai vah ding ahi ti jong chu i ga phon thei u hintin. Chule janlhah a chu pung 7 le keh vel a chu Meitei gam sunga Manipur University compound sunga jong hi bomb ana poh in, ana kisep lut e ti ho jong hi mu ahin, ahinla hiche bomb pohna a hi koima akitongkha ahilouleh athi amang vang aumpon, hijongle a compound sunga um ho ahin, aheng akoma um ho hi nasatah a kichatna ana nei uve ti hi mu ahin. Hichena hi police hon ana del lut uvin ahile, pasal khat PLA hi dinga ginmo khat hi ana man uvin, ama chu ana pui uvin ahile, ama hi jail a kona ana jamdoh kit e ti jong hi mu ahin. Meitei ho jong hi drama them ahiuvin, hijeh chun itobang abol u ham ahilouleh iti dana thilbol hiu ham ti hi ahet them hah in, hijongle hichea hi ginchat louhel in thingnoi hon bomb ana pohsah uvin, lekha khat hi songa ana chun uvin, hichea chu amaho organization min ho jong ana jih uvin, gihna ana bol uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Aban kit a hi tuletua Manipur Congress leader ho lamkaina a hi Meitei CSO ho hin muntina hi campaign abol uvin, kiphinna anei uvin, hichea kiphinna a main point a anei u chu ahile, Manipur gamboi laitah a census bol ding pa hi ahithei ahile bol dau te, hiche hi kham u hite, hiche kham ding IDPs ho hi ama ama kho, ama ama in a akinungle teng le bou census kibol ding ahi. Ahilouva ahile, hichea hi Kuki ahilouleh Naga ten dominate ahin bolna thei u lampi um ahi. Hijeh chun ahithei ahile Manipur gam boina, boi laitah a census kibol ding kiti hi adih pon. Hiche government in suthip phot hen lang, aban le census bol hen, ahilouleh NRC bol hen, NRC che hen lang le tua jong hi Kuki chate lah ahin, Tangkhul ho lah, Milong ho lah ahin, hichea hi tampi kimudoh ding ahi, akhuti louva ahile Meitei ho ithuneinau ijakai kichai ding ahi tia jong hi amipi ho henga hi ana lhangsap uve ti ahin, ihet theina diuva hichea Meitei ho akichat mama na khat u chu gah gel leu hen. Manipur map chu hiche ahitai tiu te. Amaho alaiya neocha um chu. Neocha a um vang uva chu a population hi tuletua hi amaho hi tampen u hi chu. Atampen vang uva chu agam leiset atoupha nau hi neopen. Adang se hi akeh keh a ti taute 50-50 a chu Kuki le Naga a kiloikhom sese um ho se hi gah ve leu hen. Tuletua chu amaho hin 60 MLA seat lah a chu 40 anei u chu. 40 anei uva Naga in 10 anei, Kuki in 10 kinei chu na. Akhuti ahile chun 10 chu eiho population dungjuia chu hung kibol tahen lang mi gam hiti chakhetna a population tam jeh a MLA 40 aum thei ahile chun kum ijat ham khat hung chal hen lang hile. Hiche ti chakhetna MLA 40 aum thei a, eiho population ahung pun a, amaho la eiho gamsunga hung chal thei lou ahi teng le, eiho population ahung tam teng le chun, amaho MLA sanga hi eiho MLA i population ahung tam dungjuia chu MLA jong hung pung ding, constituency jong amaho constituency titi ahung kihop phat le chun amaho sanga eiho ihung thanei diu hi, hiche amamu chu. Na, Meitei ho aphatna khat chu, aphatna khat ti le hen. Amaho leader ho hi aphatna khat chu vision anei thei u chu, ti chu future ding amamu thei u hi chu. Eiho leader ho hin a future ding kive ji talou chu, imasang ding kive ji talou, tu le tu a idinmun pa bou kive a, ken ka oi sunga ipi kaheng lut thei dem ti bou igel u hi chu. Ahivang Meitei ho chun athil tup mu le athil doi dan ho, ahilou le ahoulim dan ho chu ivet na hile chun kum 20 lang hung chal hen lang hile, Meitei te tu a, athanei pen a kipang a main power kichoi ho hi CM cha jong kihung lhing jou lou ding, MLA ding nasan jong kihung lhing jou lou ding ti ho hi agel uva ahile apohnat thei u chu, hiche lang pi chu amu pha u chu. Eiho hin tu a hi separate administration kinei hen lang le, tuni a hi Meitei government sanga jong kikhangtou ding, igamsung uva natohna, themna, sum le pai muna, government natohna hijongle, amaho sang sanga jong kikhangtou jo ding. Tu a natohna neilou ho nasan gei jong hin natohna ihin nei diu, 2000, 3000 ahilou le nikhat na 300, 400 nikho tha kilo hon jong, lhakhat sunga 30000, 40000 ihin lona thei u, permanent post ho jong imu thei u hi chu. Hiche pa nasan jong hi eihon kimu phalou hi chu. Hiche chu Meitei hon vision anei, amu dan, future ding avet dan le eiho lamkai hon i future diu avet lou dan chu, akikhit dan chu neokhat iga het themna diuva iga phon u ahin, aban kit a chu tuni a jong chu ga ve leu chun Meitei hon Kongba Maru langa jong hi lai houin ahung kit uvin, eiho gamsung, thinglhang gamsunga hi lai ahin hou kit uve ti ho jong hi mu ahin. Amaho chun, amaho gamsunga eiho Pathen houna ho jouse abona teset uva ahalhah jou kei. Eihon tuni chan geiya hi amaho Pathen houna, amaho laiphom ho ima akilo lou jeh a chu, tuni a jong hi amahon hiche lai muna hung uvin, Center Force ahin, State Force ahin, ahin kipui uvin. Hita chu namphu a hung lut uvin. Eiho langa gollhang hon jong thal round 10 tabang hi ana kap uve. Ahinla Center Force le State Force ahung jeh chun aban ana jom tapouvin, hitia chu Meitei ho eiho gamsunga ahung lut uvin, lai ho ahung hou thei uve ti ho jong hi ivet na ahile, pohnat um ahi tunia hi. Eihon amaho gamsunga imacha tunia, imacha kibol theilouva, amahon anop nop a, amaho state force ho mangcha a, tunia igamsung uva hiche tobang tohgon anei ho bang hi ivet na ahile, ilhahsapna ho, amahon planning anei pau hi ichan geiya hung chal hitam ti pa hi ihetdoh theina diuva avela iga phon u ahin, ihetthem theina diu deisahna jal a kahin seisao jep tan, ahinla kanam mite ho ihetthem diu katahsan in, igamsung inamsung kangailui, kalungset ne ahiloule kanam mipite hi hiche tobang gentheina ho hi avela toh ta hihen iti uva ahile, i future ding pau hi ingaito angai. Lamkai hon jong hoitah a gel u hite. Igam inam a dinga ana molimsa ho tunia isuhmil u hitam? Deilou bol a ikibolpeh a, sachen a ikichenpeh a, akhenkhat vangvang chu alim amel jong kimu talou, agu sehseh kilo a, hitia chu eina bolna ho hi tunia isuhmil u hitam? Ipi bola hitia hi Meitei ho khutnoiya kichepna changa i um um jeng nalai u ham ti hi, kanam lamkai ho ikigel thah kit diuvin kahin deisah in, tuni Easter Sunday ahi a, Jesu Christa thina a kona ahung thodoh kit banga hi, eiho lamkai ho jousen jong athahbeh in ilung u gel kit u hitin, thodoh kit u hitin, imelma hovin eibolna ho geldoh thah in, inam mipi gentheina ho hi avela ahung lhun louna dingin permanent solution khat hi ingaito lou uva ahile, inam gentheina hi next generation chan geiya jong kichai lou ding ahi ti chu achaina kaga sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.